zingavute maka analipa amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika ku Chikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Mwaikumbukira ngozi ya ku Chikangawa ija imene inaphesa vice president wa dziko limodzi ndi anthu ena okwana 80. Nduna yaona zachilungamo a Charles Mohango akuti akhala akupereka chiganizo ngati kukhalenso kofunikira kuyamba kuilondoloza kapenayi. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani ndi zinthu ziti zokayikisa zimene a Charles Mohango apeza mu failo imeneyi ndi zinthu ziti zokayikisa zimene zawapangisa kuti akhonza kuyambanso kuifufuza ngozi ya ndege kuti kodi zinakhala modani. Nanga funso ndikumati kodi sakukhulupirira bungwe lija la BFU la ku Germany limene linapanga kafukufuku pa ndege iyi. Tikhala tikuunikira za izi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni tikhale limodzi. Nduna yona zachilungamo a Charles Mohango sabata ino akhala atamaliza kuwerenga zosatira zakafukufuku wa ngozi ya ndege imene inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena 80 ku Chikangawa mboma la Mzimba. Poyankhulapo a Mohango alankhula kuti iwowa anayitanisa malipoti okhuza ngoziyi ndipo anayamba kuwaunikira lachisanu sabata yatha, ndipo malipoti atatu amene anapasidwa ati amaliza kuunikira lipoti loyamba limene bungwe la BFU la ku Germany linatulusa, ndipo pano akuunikira lipoti lakafukufuku amene anachitika kuno ku Malawi. Kenaka ati ayamba kuunikira lipoti lomaliza la BFU. Malingana ndi a Mohango akamaliza kuunikira malipotiwa apereka ndemanga yawo kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwowa akhala akumulangiza ngati ndikofunikira komanso ndikoyenerera kuchita kafukufuku wina kapena ayi. Koma adafunsidwa za zinthu zimene apeza atawerenga malipotiwa, a Mohango sanayankhule zambiri. Komabe iwowa apeza kuti mwa anthu ambiri amene anayitanidwa kuti akapereke umboni ku komiti yofufuza anakana kupita, ndipo anthu ena anakapereka umboni wawo, koma nkhani ndiyakuti amapereka umboni wawo mwa mantha. A Mohango anasimikizira Amalawi kuti iwowa akhala akuunikira malipotiwa maukadaulo ndipo apereka langizo loyenerera kwa mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika posatengera mbali. Mtsogoleri wa dziko lino atangolumbiritsidwa kumene anati adikira kuti nduna yoona za malamulo izamulangize zoyenereka kuchita pa nkhaniyi asanapange chiganizo chokhazikisa kafukufuku wina kapena ayi. Koma funso ndikumati kodi tonse tikukumbukira bwino za zinthu zimene zinachitika ku Chikangawa? Okay, kwa amene sitikukumbukira bwino tiyeni nkhani tiyitengere pachiyambi chifukwa unali mama wa wina Saulos Chilima ali ku South Korea kumene nzawo wapamtima best friend tonse tikumudziwa ino amene anakhalapo attorney general wa Malawi mu nthawi ina yake a Raf Kasambala anapezeka kuti mu room yawo ku hotelo amwalira. Iwowa atamwalira dziko linatutumuka, komabe ngati nzawo wapamtima anali ali kutali ku South Korea. Mu nthawi imene amafika ku Malawi a Saulos Chilima linali lakuti ngati lero lake thupi la Araf Kasambala lapita ku Mzuzu ndikuti likayikidwe kwawo komwe kumodzi.
Iwowa atafika ku Lilongwe anakhala usiku umodzi ndipo mama wake ananyamuka kuti apite ndi anthu ena ku maliro. Mu nthawi imene amanyamuka kupita ku maliroyi zinali zakuti pa listi payikidwa anthu ochuluka kuti akwera nawo ndege, anthu ngati achina Richard Chimwendo ndi anthu ena akuluakulu a MCP. Komanso kuphatikizapo zinali zakuti ayenda limodzi ndi madamu akunyumba kwawo a Mary Chilima. Koma siku la ulendo litakwana pa 10 June kunapezekano kuti anthu ngati achina Chimwendo analankhula kuti ndege yazaza iwo sayenda nawo, motero anayenda pa galimoto kupita kumeneko ku Mzuzu. Mu nthawi imene ndegeyi imanyamuka china chilichonse chinali bwinobwino, kunja kunali timitambo, zinthu za nthawi zonse mmene zinkakhalira. Anthu ochuluka anali akuyembekezerano kuti isanathe 40 minutes ndiye kuti olemekezeka a Saulos akakhala ali ku Mzuzu. Koma panadusa mpakana 1 hour ndege isanafike, mpakana kuzafika 2 hours ndege isanafike, mpakana 3 koloko ndege isanafike ku Mzuzu, ndege kuti imayenereka kukafika by 11. Zitatero dziko linalowa ku panic mode chifukwa amene analengeza zakusowa kwa ndege koyambirira si boma kapena wireless zowulusa mawu, ayi anali ma social media influencers chabe, anali anthu amene anatenga dziko la Malawi by storm, anthu ngati Bakili Muluzi komanso Ntanyiwa. Zitatero chonche anthu ochuluka anazifunsafunso lakuti kodi zinthu zitha motani. Pa nthawi ya ma 4-5 a Zodiac analengeza pa page yawo kuti ndege ya sowa imene inakwera vice president, ndipo dziko linalengeza chamma 8, ndipo boma linalengeza patangodusa ma minutes ochepa. Anthu anadikirira kuti aumve kuti zinthu zake kodi zitha motani kufikira chamma 9 koloko pamene president wa dziko anabwera pa mbalambanda nikuuza anthu kuti ndege yasowa, komabe asilikali ali busy kuyang'ana. Patangodusa 30 minutes iyeyo atayankhula zimenezi, wireless ina yodziwika bwino ku Malawi inalengeza kuti alandira order kuchokera komwe kuboma kuti asiye kuyang'ana ndege chifukwa chakuti kunja kunali kukudzidzira komanso kunali showers ikumenya patali, kunja kunali kukudzidzira kwambiri komanso kunali chifunga chambiri, ndipo analengeza kuti anthu alamulidwa kuti asiye abwerere. Akuluakulu ambiri a UTM anali odandaula, anthu osatira chipani cha UTM limodzi ndi kusatira Saulos Chilima anali anthu okhumudwa kufikira pamene boma linazakana kuti ayi ife sitinayimise. Komabe chachikulu chodziwika bwino chinali chakuti wireless zinali zitalengeza kale kuti alandira order from above kuti asiye kuyang'ana ndegeyo ndipo adzayambira mawala ake. Apa chiyembekezo cha anthu ambiri chinali chochepa. Ena ankapempherera kuti chabwino zitakhala kuti mwina kutera ku Malawi kona wavuta, anthuwa anapita ku ziko la Zambia. Chabwino zitakhala kuti zinthu kutera kona wavuta, anthuwa anapita ku Mozambique kapena anakatera ku Tanzania kuti mwina mwake weather sinali bwino ku Malawi. Koma mama wa chamma 10 wapa 11 June ndi pamene pa social media panapezeka zithunzi za ziduswa za ndege zimene namba yake inali yofanana ndi ndege imene inanyamula president ngati zolo lake. Ndipo patangodusa maminisi ochepa panatuluka kalata kuchokera ku nyumba ya boma kuti president akhala akutiyankhula Amalawi, ndipo president sanatiyankhule 12 koloko ngati mmene ankayembekezereka kuti atero. M'malo mwake anatiyankhula 30 minutes later pa 12:30, ndipo iyeyo anali ooneka ndi nkhope yachisoni. Ndipo mu mawu ake iyeyo anauza mtundu wa Amalawi kuti oyendesa ndege ananyamuka bwinobwino, weather inali bwinobwino, ndipo iyeyo anakafika ndithu pa bwalo la Mzuzu koma analephera kutera. Ndipo oyang'anira bwalo la Mzuzu anawalangiza kuti akuyenereka kuti basi abwerere apitenso ku Blantyre. Ndipo chiyembekezo cha anthu atangomva mawu amenewa chinayamba kuchepa. Kenaka analengeza zakupezeka kwa ziduswa za ndege, analengeza zakupezeka kwa ndege imene inali yoti yaonongekeratu, ndipo anayankhula mawu amene anthu ankawayembekezera koma mochepa kwambiri. Anayankhula kuti
anthu onse amene anali mu ndegeyi apezeka atamwalira. Atangotero dziko la Malawi linalira, anthu ochuluka anadera nkhawa. Madzulo a siku limeneli zithunzi za anthu amene anali matupi awo atafa kale pa ndege imeneyi zinayamba kupezeka. Chimodzi mwa zinthu zodabwitsa chinachitika. Thupi la vice president silinali mmene anthu ankayembekezera kuti zikhonza kuchitika. Like bango yake imene iyeyo anavala inapezeka kuti inali m'manja, inali half kuduka imene ndi ya chikatolika, imene panali zithunzi ngati za Mayi Maria ndi zina zotero. Sindingakwaniseni kukuonesani chithunzi ichi pano pa YouTube, koma ndikhulupirireni ambirino munachiona. Zinapezekano kuti malaya yake ngati t-shirt imene anavala inali half kuchita cover half thupi lake, ndipo anthu anazifunsafunso, ndipo even mmodzi mwa anthu akuluakulu a UTM mu nthawi imeneyi anayankhula mawu akuti anthu akuchita bwino kugawa zithunzi izi ndi cholinga chokuti tidziwe kuti kodi iyi inali ngozi kapena chinali chiwembo, kunali di kugwa uku kapena kunali kukwakwazidwa. Anthu anapezeka, zithunzi zinaoneka, anthu atathyoka miyendo. Sindili pano kuyankhula zina kapena ayi. Patabwera bungwe la BFO kuzafufuza kuno ku Malawi, bungwe lija la madolo amene amaona za ndege ku Germany, iwo anayankhula kuti zoti ndege inafika ku Mzuzu zinali zaboza. Izi zinasusa zimene wamkulu wa asilikali kuno ku Malawi anatiuza, komanso kuphatikiza apo zinasusa zimene president wa dziko analankhula kwa Amalawi. Ripoti la ndege linalankhula kuti mu ndege iyi munalibe mafuta mu nthawi imene inkagwa, koma mosusana ndi ripoti limene linalipo mu nthawi yoyambirira limene limayankhula kuti ndege imauluka ndi mafuta okwanira 2 hours kuuluka nawo. Ndipo anthu amayembekezera kuti ndege ngati inanyamuka 10 koloko imayeneka kukhala mwamba kwa 2 hours, koma zinali zinthu zosusana ndi bungwe la ku Germany linapeza. Bungwe la ku Germany linafotokoza kuti ndege inagwa itamenya mtengo wina. Bungwe la ku Germany linapezano kuti panali zinthu zimene zinachitisa kuti ndege ipezeke kuti sikuchitidwa trace, komanso chifukwa chani voice recorder munalibemo. Bungwe la ku Germany linauza Amalawi kuti iyi inali ngozi imene inachitika chifukwa chakuti panali zinthu zingapo zolekerera. Kenaka kafukufuku wa ku Malawi anayankhulanso zinthu zina, zinthu ngati kuti ayi anthu anafa ali mwamba pamene ndege imafika pansi anthu anali atafa kale. Zimene tonse tikuziwa inali bullshit. Anthu ochuluka anazifunsa mafunso, mbwanji Namiwa anatula pansi udindo? Anamiwa anatula pansi udindo pachifukwa chakuti akafukufukuyo anakana kuti a president akhalenso mmodzi mwa anthu ofunsidwa kuti iwowa alankhule kuti ndi ndani amene anawauza kuti ndege inafika pa bwalo la Mzuzu, ndi ndani amene anawauza kuti ndege inalephera kutera, ndi ndani amene anawauza amawapasa malipoti nthawi ndi nthawi. Komanso kuphatikizapo ndi chifukwa chani atamva kuti ndege yasowa iwo anayankhula kuti azipasidwa report every 3 hours pamene amadziwa kuti ndege inyamula mafuta a 2 hours. Kusowa munthu oti akachula chakwerawo andiyitane ine nawo zati ndatulukapo ndipita ndikanene kuti muyambe kaye mwayitane achakwera adauza ziko umboni ulipo kunena kuti ndege inabwezedwa ku Mzuzu ndi achakwerawo amutchule munthu amene anauza ndege inafika ku Mzuzu pamene tikuzowa kuti ndege sinafike ku Mzuzu. Wachiwiri abwere Moses Kunkuyo anauza atolankhani kunena kuti black box ilipo, anene kuti black box ili kuti. Wachitatu abwere mkulu wa asilikali wa nkhondo Valentino Popili anene tikuziwa kuti Malawi ame training yawo mapangira mu Chikangawa, anene chifukwa chimichani anthu amakanika kuti akalowe akayambe kusecha mmene mucha. Wachitatu wa number 4 abwera Daud Suleiman akanene ndifwa chani anakhasiza to free line pamene balali tawa anatimisa tawa ija ndani, kodi mulonda amene amagadira tawa ija ali kuti. Munthu wachi 5 kuti abwere pamene apite Wanda Nsisa akanene ananena pa times kunena kuti mndege mnyamala UTM ka MCP munalibe koma achimwendo amafuna akwere ndi ndali mbera kala talicha chimwendo banda, it is on record. Tanena ani Wanda wakunena kuti ali ndumbo nogwirika kuti inu mafuna mukwere ndege, anakuuza ndege azaza ndani, anakuuza kuti malo ndege muja mulibe. Ndege nakaso tibwerere tafusa achakwera kuti njifwa chani munkafuna periodic kuti azipangana update every 4 hours pamene mkuzowa kuti ndege muja mulali mafuta 2 hours.
pali zinthu zambiri. Nawo kubwera kwa DPP mu nthawi imene amafunsidwa wachikulire anayankhula kuti iye sapanga decision yet ngati kuli kofunikira kuti awolowererepo kapena ayi. Chimene adikire angodikirira wamkulu wa zachilungamo kuti amulangize kuti ngati kuli koyenera kuchita kapena ayi. And taona promising patangodusa miyezi iwiri yokha. Patangodusa miyezi iwiri yokha nduna ya zachilungamo yabwera poyera kuti iwowa ayamba kugwira ntchito kuti tione ngati zili zinthu zofunikira kapena ayi. Anthu ochuluka ali ndi mafunso. A Patricia Kaliati mwachisanzo, a Mere Chilima mwachisanzo, komanso amalawi ochuluka amazifunsabe funso lakuti kodi chimene chinatuluka chija chinali chilungamo kapena kunali kufuna kumuteteza wina wake. Kodi ripoti limene lija ndiloona kapena linali longofuna kumuteteza munthu wina wake. Koma sofunso ndilakuti ndi chifukwa chani ena mwa anthu amene anatenda kuti akaperekere umboni anakana. Komanso kuphatikizapo ndi chifukwa chani awawa apedza kuti ena amapereka umboni wa mantha. Funso ndilakuti umboni umene ankapereka unali ochokera pansi pa mtima. Funso ndilakuti zimene ankatuzazo zinali zochokera pansi pa mtima zenizeni. Ngakhale mdima ungakule chotani kucha ndithu, ngakhale tingaone zowawa zotani ulemerero ukubwera. Dzina langa ndine Sam Mapita. Ndikhala ndikupitirira kufotokozera zonse zimene zizichitika pa nkhani iyi. Ndikupempha kuti muchite subscribe. It's your boy Sam.